Hi, nyob zoo, welcome back. Ntev ntev lawm tsis tau sib ntsib lawm. Hnub no kuv rov qab los thaij ib qho video rau peb os. Hnub ib kuv pom tus poj qaib os channel, nws thaij nws lub incubator na yom, thiab kuv pom qaib kuv xeeb nws thaij nws lub incubator na, ces kuv xav share kuv lub incubator no kuv yuav tuaj na. Lub no kuv yuav hauv Temu na yom, nws yog ua 72 dollar ntawd xwb los 76 dollar na yom. Around ntawd yog koj muaj special discount no ces probably 72, tab sis koj tsis muaj ces 76. Around ntawd tab sis nws haus tau 56 lub qe. Ces nws muaj qhov setting, nws muaj setting tib si, nws muaj setting date, humidity, temperature thiab qhov uas sij hawm uas nws ua nws cov dej no los na. Yog tias nej, qhov no nws qeeb qeeb yom, ces nej cia nchuav, cia qhib no ces nchuav dej rau hauv lub qhov no xwb, ces kom nws muaj humidity nyob around 70 to 80 to 50, 60 rau 70 na yom, ces it should be fine. Ces kuv twb ncu tau ib lub hlis no na yom, 21 hnub no na, ces cov no yog cov uas 24 hnub ces kuv txawm muab reset na yom, rau qhov kuv muaj ib co qe nws nyob ua different dej na, ces kuv txawm tsis tshua kheev txog qhov ua dej na yom. Ho cov uas 21 hnub ces twb daug tas na. Ces cov no ces nws muaj qhov uas turner thiab. Qhov turner nyob tom no ces nws txav mus txav los na yom, ces nws maj mam txav xwb, nws tsis zoo li uas, nws tsis zoo lub tom no na. Lub tom no nws muaj ua qhov turner tab sis mas yog uas yuav txog caij li 18 hnub ntawd ces koj tau muab qhov turner no turn off, otherwise ces nws kiv ces nws muab koj tus nyuam qaib nws tais ces cov ceg dam tas na. Ces 18 hnub tej ntawd ces koj tsuas muab cov qhov turner hauv tshwm tawm na. Ces lub no nws ces nws set into Celsius na yom, ces thiab nws muaj lub bottle water no ces koj tso dej rau hauv ces nws mam uas muaj humidity nws tsis qhia na, tab sis nws qhia qhov Celsius no rau koj thiab nws setting, koj setting rau tom no ces nws tsuas qhia Celsius xwb na. Tsis zoo li uas, tsis zoo li lub tom no nws qhia uas Fahrenheit yom. Fahrenheit ces tsuas yog 99 to 100 degree, ho lub no ces Celsius ces yuav tsum yog uas 38 xwb yom, 38 to 39 ntawd ces txhob mus tshaj ntawd na. Yuav tsum 38, 39 ntawd xwb ces thiaj li nej tshaj 40 degree ces nws muab koj cov nyuam qaib ua kub hnyiab na, ces tsis zoo na, ces kub kub ces qaib tsis daug na. Ces lub no nws really successful, kuv twb ncu tau kuv cov nyuam qaib about 90% success na yom. Cov tsis daug ces yog cov nws tsis fertilize xwb na, yog cov uas fertilize ces yuav tsum success na. Ces yeej around 90 to 99% na. Ces kuv tsuas muab qhov no share nej tias lub no kuv yuav Temu tuaj, yog nej cov uas nej xav tias mus yuav cov incubator kim kim na yom, es nej yuav tsis tau li cov uas qaib kuv xeem cov ib ob puas dollar cov npe zoo na. Meskas cov npe zoo no ces nej mus yuav lub no tuaj na, lub no made out of plastic, hot plastic. It's very nice and it's really too set. Thiab nws muaj phau manual guiding to need to set this, and it's very easy, just tso rau hauv ces nws tig nws xwb. And yog nej nyiam no ces mus yuav thiab, kuv tsis sponsor os, tab sis mas kuv tsuas qhia nej tias nej cov nyiam qaib, ho qaib dab tsi los mus yuav na, tsis nej yuav lub loj loj li yom, yuav lub 56 no xwb ces nws yeej txaus na yom. Rau qhov yus tsis mus yog cov muaj nyiaj yuav mus yuav tej lub ntim tau 1200 lub qe na, ces yuav cov tsis yog rau no xwb. Lawv muaj cov lub 96 lub qe tab sis mas kuv tsis tau sim lub ntawd, kuv sim lub no xwb rau qhov kuv cov qaib tsis ntau yom, ces kuv tsuas sim lub 56 no xwb yom, ces nws yeej good enough lawm. Ces no kuv cov nyuam qaib uas kuv ncu hauv lub Temu lub incubator na, ntau no na. Nws tag nrho yog cov kuv ncu hauv los xwb. So like I said, it's really good. Cov nyuam qaib yeej uas taw tsis nkhaus na yom, thiab cov nyuam qaib yeej healthy heev na. Ces nws yeej zoo li cuag li poj puag na, tej zaum tseem zoo tshaj na, rau qhov nws cov ko taw tsis xiam li qhov nej hais ne yom. Tsis muaj tib tug ko taw xiam li, tsis muaj tug ko phem na, tib co zoo nkauj cute cute xwb. Ces cov no yog me nyuam qaib uas nyuam qaib tua noj xwb na, nyuam qaib liab, nyuam qaib tua noj xwb ces tsis nyuam qaib thaij os, tib co nyuam qaib liab xwb. Ces kuv tso qhia nej tias kuv cov no cov nyuam qaib kuv ncu hauv kuv lub incubator na, nws yeej zoo ib yam li uas, tej zaum nws tseem yeej zoo ib yam li cov kim kim thiab na. Peb tsis muaj nyiaj yuav cov kim kim ces peb mus yuav lub Temu lub ntawd na. Temu lub ntawd yog ib lub incubator kuv recommend na yom. Rau peb cov uas ncu me nyuam qaib ces lub ntawd yeej yog ib lub cheap thiab lub zoo heev na. Rau kuv na, rau kuv ces zoo heev lawm. Ces thiab yog nej xav yuav ces mus hauv Temu ces mus nrhiav lub ntawm ntawd xwb yom, thiab mus nrhiav incubator ces lawv muaj ntau size tab sis mas muaj lub uas 56 no ces yog lub ntawm ntawd xwb na, muaj lub black thiab lub uas yellow li ntawd xwb ces nej yeej tsuas muaj ob lub ntawd xwb. Muaj cov uas different size ib yam li uas cov 76 thiab 96, tab sis lub ntawd lub 56 na yom, ces nws hold tau 56 lub qe, lub egg na, ces for me it's very good, it's really cheap, it's not even, and it's made out, nws yog made out of plastic yom, so it should be last longer than cov uas foam na yom. So like I say, yog nej xav yuav ces mus yuav na. Ces nws yog ib lub uas nyob hauv Temu, lub uas kuv xav tias nws zoo rau kuv, kuv tsis paub tias nej puas tau sim tab sis mas nws zoo rau kuv ces kuv xav tias, kuv xav qhia nej tias yog nej yuav incubator no ces nej tsis tas mus yuav cov kim kim ib yam li Kuv Xeem hais yom. Kuv Xeem lawv cov ntawd mas lawv yuav cov 1200 tab sis mas yus tsis muaj nyiaj yuav cov kim kim no ces yuav lub uas 76 dollar ntawd na, 76 ntawd ces yeej zoo heev lawm na. Ces rau kuv mas zoo heev li os. Ces cov no kuv cov nyuam qaib uas kuv ncu ntawd los na, cov no cov 21 hnub daug na. Ces lawv loj lawv zoo nkauj no na. Ces saib tsis muaj ib tug uas ko taw nkhaus li na, tib co zoo xwb. Ok, li ntawd na, sib ntsib dua na.